بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Цул тӀаьхьа أذكار الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш цӀе йолу Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-ТӀарифис яздина жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. ملحق في بعض ما يهم من أذكار اليوم والليلة. Кхин а тӀаьхьадогӀучу декъехь, оцу вай дийцинчунна тӀе, вай хьахор ду, вай дуьйцур ду дийнахь, буьйсанна олуш долу коьрта азкараш. Яъни дийнахь, буьйсанна алар, лардар, тешар коьрта долу азкараш дуй, уьш дуьйцур ду вай. Оцу юкъадогӀуш дуьххьарлерниг أذكار النبي صلى الله عليه وسلم بعد الصلاة. Пайхамара, Делера салават-салам хуьлийла цунна, ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш хилла долу азкараш ду. Вайна кхидӀа хӀокху жайни тӀехь шайх дийца ойла йеш ву вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш хилла долу азкараш. شرع الله أذكارا تقال بعد الصلاة. АллахӀа вайна тӀедехкина, вайна билгалдаьхна, вайна довзийтина азкараш ду, ламаз динчул тӀаьхьа олуш. بعد الانصراف بالتسليم. Салам делла, ламаз дерзийна девллачул тӀаьхьа олуш азкараш ду уьш. وقد فسر ابن عباس قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху къамелан тафсир дина Ибн Ӏаббас. ХӀокху АллахӀан дешнашан кхетам белла Ибн Ӏаббас. Муьлха дешнаш ду уьш? ХӀорш ду: ومن الليل فسبحه. АллахӀан тасбихь де буьйсанна а, وأدبار السجود. وأدبار السجود. Сужудаш динчул тӀаьхьа. Яъни, Ибн Ӏаббаса аьлла: وأدبار السجود, сужудаш динчул тӀаьхьа тасбихь де боху, بأنه الذكر بعد الصلاة. Ламаз динчул тӀаьхьа деш долу зикр ду оцу аятехь дуьйцуш дерг, аьлла Ибн Ӏаббаса. كما رواه البخاري في صحيحه. Имам Бухариса шен Сахьихь цӀе йолу жайни чохь дийцина, من حديث مجاهد. Мужахид вуй, цуьнан хьадис ду-кх, قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса элира аьлла, хьажал: أمره أن يسبح, оцу аятехь АллахӀа омра дина цуьнга тасбихь де аьлла, في أدبار الصلوات كلها, фарз ламазаш дуй, уьш дина ваьллачу хенахь. Муьлхха а фарз ламазаш дуй, уьш ша динчул тӀаьхьа. Яъни, тасбихь де аьлла, АллахӀа омра дина цуьнга. يعني قوله. Вуьшта аьлча, АллахӀа цуьнга дина долу омра, оха Дела хӀокху къамелехь дуьйцуш дерг ду хьуна. وأدبار السجود аьлла. Тасбихь де АллахӀан буьйсанна а, сужудаш динчул тӀаьхьа, вуьшта аьлча, ламазаш динчул тӀаьхьа боху ду иза, аьлла Ибн Ӏаббаса. Мегар дуй? И цхьаъ ду. ШолгӀаниг: ولا يشرع الفصل بين التسليم والذكر بعد الصلاة بفاصل. Салам даларний, и зикр дуй, салам деллачул тӀаьхьа деш долу, и зикр дарний юккъе хан йолийта оьшуш яц. Ламаз хьо салам делла дерзийна ваьллачул тӀаьхьа, юха зикр дан дӀаволало хьо, и салам даларний а, оцу зикр дарний юккъе хан йолийта езаш яц хьуна. كسكوت, масала, эр ду-кх вай, хӀинца хӀумма а ца олуш, тап аьлла, Ӏад Ӏийна йолуьйтийла оцу юккъе хан, أو حديث, я цхьаьна цхьа къамел дина йолуьйтийла оцу юккъе хан. Мегар дуй? Яъни, и бохург ду, ахь фарз ламаз дан ма диннехь, салам ма делла, тӀаьххье хьайн тасбихь дӀадоло йиш йолуш ву хьо, оцу юккъе цхьа а хан йолуьйта оьшуш яц хьуна. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يبادر بالذكر بعد الصلاة. ХӀунда аьлча вай пайхамара, Делера салават-салам хуьлийла цунна, салам деллачул тӀаьхьа сиха зикр дан дӀаволалуш хилла иза. Ламазан салам ша деллачул тӀаьхьа, и ламаз дича деш долу зикр ду, и дан сиха дӀаволалуш хилла иза. كما ثبت عند مسلم, имам Муслим вуй, цуьнан Сахьихь цӀе йолу жайни чохь хьадисехь билгалдина ма-хиллара. عن عائشة قالت, Ӏайшата аьлла-кх, хьажал: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سلم, пайхамара ша салам делча, لم يقعد إلا مقدار ما يقول, кхин хиъна ца Ӏара иза, хӀара дешнаш аллал барамехь бен. ХӀара дешнаш аллал барамехь бен. اللهم أنت السلام, я АллахӀ, маршо ю-кх хьо, маршо, салам боху хьан цӀе ю-кх, ومنك السلام, маршо хьоьгара хуьлуш ю-кх, تباركت, беркате ву-кх хьо, يا ذا الجلال والإكرام, хӀай сийлахь верг, хӀай воккха верг. وقد كان غير واحد من السلف لا يقوم بعد الصلاة. Цул совнах, салафаш буй, царна юкъахь хилла-кх дуккха а, ша ламаз динчул тӀаьхьа хьала ца гӀоттуш хилла уьш, حتى يتم تسبيحه, ша ламаз динчу хенахь дан дезаш долу тасбихь дина валлалц. Ламаз динчу меттера хьалагӀоттуш ца хилла, масийтта салафашкара хьабеана хаам бу-кх иза. صح هذا عن عروة بن الزبير, Ӏурва ибн Зубайр хилла хьуна ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь дина бен хьала ца гӀоттуш. وعطاء بن أبي رباح, ӀатӀа ибн Аби Рабахь хилла хьуна. Игар дуй? КхидӀа. ХӀокху вайн билгалдинарг хӀун ду цо, вежарий? Хьалхарниг ламазана салам деллачул тӀаьхьа доьшуш азкараш ду, Къуръан чохь Дала билгалдина и азкараш деша-деша хилар. ТӀаккха шолгӀа вайн билгалдаьлларг хӀун ду? Ламаз дарний, ламаз деш деш долу тасбихьний юкъе цхьа а хан йолийта оьшуш яц, я таппаьлла Ӏад Ӏарца йолуьйтийла, я цхьаьна къамел дарца йолуьйтийла оцу юкъе хан йолийта оьшуш яц. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салам ма-деллехь тасбихь дӀадолош хилла. ХӀинца и ши масъалат вайн билгалдаьлла. الاستغفار والتهليل بعد المكتوبة. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа «АстагӀфируллахӀ» бохуш долу дешнаш дуй, уьш алар а, «Ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀу» бохуш долу зикр дац, иза суннат хилар дуьйцур ду хӀокху декъехь. Мегар дуй? Иццехь вайн билгалдаьлларг хӀун ду? Ламаз динчул тӀаьхьа азкараш доьшуш ду, оцу азкарашний, тасбихьний, яъни оцу ламазний, оцу тасбихьний юкъе хала йолуьйтуш яц. ТӀаккха доьшуш долу азкараш муьлш ду? Цхьаъ истигӀфар ду, фарз ламаз динчул тӀаьхьа. ШолгӀаниг тахӀлил ду. ХӀинца билгалдо шуна цо. وأول ذكر يشرع بعد الصلاة الاستغفار. Ламаз динчул тӀаьхьа дуьххьара дан дезаш долу зикра «АстагӀфируллахӀ» бохург ду. ثم ما جاء في حديث عائشة السابق. Цул тӀаьхьа, иза хьалхо вай дешна долу Ӏайшати хьадис дуй, оцу хьадисехь аьлла долу зикр дац и ду. Дуьххьара «АстагӀфируллахӀ» ду, цул тӀаьхьа хӀокху Ӏайшати хьадисехь аьлла долу зикр ду-кх, и муьлха ду, вежарий? «اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام» бохург ду-кх. وذلك لما جاء عن ثوبان قال, хӀунда аьлча Савбана дийцина: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته. АллахӀан элчано ша ламаз дерзийна ваьлча, ша салам делла ваьлча, хӀун дора цо? دائما استغفر ثلاثا, кхузза АллахӀе гечдар дехара цо. «أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله», алара цо кхузза. وقال, цул тӀаьхьа алара цо: «اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام». رواه مسلم, хӀара хьадис шен жайнахь имам Муслима далийна. ويقول أيضا, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта олуш хилла хьуна, кхузза «АстагӀфируллахӀ» аьлча, тӀаккха важа зикр дарий, «اللهم أنت السلام» бохуш, иза а ша дешна ваьлча, хӀара зикр доьшуш хилла цо. لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац, وحده لا شريك له, ша цхьаъ ву, шеца накъост воцуш. له الملك, паччахьалла цунна ду, وله الحمد, хастам цунна бу, وهو على كل شيء قدير, иза массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. اللهم لا مانع لما أعطيت, я АллахӀ, ахь делларг сацо вац цхьа а, ولا معطي لما منعت, ахь сацийнарг дала вац цхьа а, ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ЧӀогӀачун чӀогӀало хьуна хьалха бан цхьа пайда а бац. Хьажал. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقولها بعد كل صلاة مكتوبة إذا سلم. Иза тӀаьххьара вай дешна хилла долу зикр дарий, тахӀлил олу цунах. Иза вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора фарз ламаз дерзош, салам деллачул тӀаьхьа олуш хилла. «أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله», олий тӀаккха, «اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام», олий тӀаккха, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له» бохуш дерг олуш хилла. كما رواه الشيخان من حديث المغيرة. ХӀара тахӀлил дуй, хӀара зикр. ХӀора ламазал тӀаьхьа пайхамар олуш хилла аьлла, имам Бухарис, Муслима шаьшшинна жайни чохь далийна, Ал-МугӀирас дийцина долчу хьадисехь хьахийна ду хьуна. Мегар дуй? КхидӀа. وفي بعض روايات البخاري. Оцу хьадисан имам Бухарис балийна цхьаболу хаамаш буй, оцу хаамашкахь хӀун аьлла ду? جعل التهليل ثلاث مرات. И зикр дацара, иза вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза дора аьлла хьахийна ду. Кхузза дора цо аьлла. فقال بعد ذكر التهليل, хӀунда аьлча имам Бухари риваятехь, цхьана риваятехь и тахӀлил дарий, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, и хьадалийначул тӀаьхьа тӀетоьхна дешнаш ду, ثلاث مرات, и дешнаш вай пайхамар кхузза алара аьлла. Кхузза алара аьлла. وقد أخرجها أحمد والنسائي. И кхузза алар бохуш йолу зияда юккъехь йолуш и риваят Ахьмада а далийна, шен жайнахь Насаис далийна. وعدم ذكر الشيخين للعدد مع إخراج الحديث في مواضع. وعدم ذكر الشيخين للعدد, хӀинца и ла илахӀа иллаллахӀ бохург дацара, иза кхузза ала деза аьлларг дуй, иза хьаха ца дина Бухарис, Муслима, مع إخراج الحديث في مواضع. И хьадис шаьшшинна жайни чохь шаьшшимма масийтта меттехь хьахийна а, далийна а доллушехь. كالإعلال لهذه الزيادة. Яъни цаьршимма и Ӏадад дуй, кхузза ала деза бохуш ца хьахадар, цаьршинна и кхузза бохуш долу и тӀетоьхна йолу зияда яц, иза гӀийла гуш хиллачух тера ду-кх цаьршинна. И зияда кхузза ала деза боху, гӀийла гуш хиллачух тера ду. وقد استغربها ابن رجب. Ибн Раджаба цо а гӀийла лерина иза. Иштта и хьал ду. Цундела и зикр дацара: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. И зикр иштта алар суннат ду аьлла, Бухари, Муслим жайни чохь долуш ду, кхузза ала деза бохуш дерг цаьршимма хьахийна дац шайшинна жайни чохь. И гӀийла хетта Ӏаддитинчух тера ду цаьршимма кхузза аьлла тӀетоьхна долу дешнаш. وقد كان بعض السلف يهلل ثلاثا بعد الصلاة. Делахь салафашха цхьаболчара и ла илаха иллаллахӀ ду, иза кхузза олуш хилла ламаз динчул тӀаьхьа. И кхузза олуш хилларш муьлш бу? كابن الزبير. Масала, Ибн Зубайра кхузза олуш хилла, وعمر بن عبد العزيز, Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза кхузза олуш хилла, ومكحول, Макхьула кхузза олуш хилла иза. كما روى مالك بن زياد أبو هاشم الأشجعي. قال, масала, Малик ибн Зияд Абу ХӀашим ал-АшжаӀи вуй, цо аьлла, хӀун аьлла цо? سمعت عمر بن عبد العزيز يقول من تمام الصلاة. Ша ламаз дерзийна ваьлча, Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз вуй, цо олуш хезира суна: أن تقول إذا فرغت, хьо ламаз дина ваьлча ала аьлла: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Иштта и зикр довза а довзийтина, тӀехьа тӀетоьхна цо, Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз, ثلاث مرات, кхузза аьлла. رواه ابن أبي شيبة, Ибн Абу Шайбас далийна и хьадис. Цхьаболу салафаш лелош хилла кхузза алар. ورواه ابن عساكر, Ибн Ӏасакир ву, цо шен жайни чохь далийна иза, فقال مالك بن زياد, Малик ибн Зияд дийцира аьлла: صلى لنا عمر بن عبد العزيز, ткъа шайна хьалха а ваьлла, шайга ламаз дойтуш вара Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз. فلما سلم, ткъа Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо ламаз дерзош салам делира, салам деллачул тӀаьхьа أعلن فقال, массарна а хаза а хозуьйтуш, хӀара зикр дийшира цо: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، ثلاث مرات, кхузза дийшира цо аьлла билгалдаьккхина ду. Яъни Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиза и зикр кхузза дийшира аьлла. وفعل ذلك أياما. Масех дийнахь и дешнаш доьшуш хезира тхуна цо кхузза-кхузза доьшуш. И дешнаш кхузза-кхузза элира цо. والتفت إلينا فقال, тӀаккха шаьш долчу агӀор схьа а вирзина, Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз вуй, цо элира боху: إنما أعلنت التهليل. Ша и дешнаш чӀогӀа дийшира, яъни لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير боху дешнаш, шуна ца хозуьйтуш ала йиш йолуш доллушехь, ша уьш чӀогӀа элира боху цо. ХӀунда? لتعلموه وتفعلوه. Шуьга и Ӏамадайтархьама, шуна и дӀахазийтархьама, цул тӀаьхьа шуьга и леладайтархьама. فإنها من تمام الصلاة. Ва иза, فإنها من تمام الصلاة. Ламаз дуьззина дар ду шуна. ХӀун дича? ألا يقوم أحدكم إذا صلى وسلم. Шух цхьамма ламаз дина а ваьлла, аша цхьамма салам делча, и хьала ца гӀаттар дуй, حتى يقولهن ثلاث مرات. И дешнаш кхузза аллалц. Ламаз дерза а дина, салам делча, и дешнаш кхузза аллалц, шух цхьа а хьала ца гӀаттар дуй, ша волчу. Иза ламаз дуьззина дарах ду шуна, кхочуш хиларах ду шуна, аьлла цо. Яъни, ала гӀертарг ду, цхьаболу салафаш и зикр кхузза олуш хилла. قال أبو هاشم, Абу ХӀашим дуьйцу: فلقيت مكحولا. Цул тӀаьхьа ша Макхьулан тӀекхечира боху, Макхьул цхьаьна кхийтира ша. فأخبرته بالذي قال أمير المؤمنين. Ша Макхьуле дийцира боху. Муъминех амир вуй Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз, цо аьлла долу и дешнаш. قال. ТӀаккха Макхьула элира боху: وقد أعلن به أمير المؤمنين. И дешнаш массарна а хаза а хозуьйтуш элира цо. قال: قلت: نعم. ТӀаккха Абу ХӀашима цо дуьйцу, ша жоп делира боху цунна, хӀаъ аьлла, массарна хозуьйтуш элира цо. قال, тӀаккха Макхьула элира боху: وفق الله أمير المؤمنين. АллахӀа тавфикъ лойла, АллахӀа аьтту бойла муъминех амир. إن كان من مخبآتنا التي نخبؤه. Иза оха гӀардоккхуш хиллачу хӀуманех дац аьлла. ويقول أيضا, иштта салам деллачул тӀаьхьа хӀара зикр дешар суннат ду. Айал: لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац, وحده لا شريك له, ша цхьаъ ву, шеца накъост воцуш, له الملك, паччахьалла цуьнан ду, وله الحمد, хастам цунна бу, وهو على كل شيء قدير, иза массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. لا حول ولا قوة إلا بالله, гӀора дац, ницкъ бац АллахӀехь бен. لا إله إلا الله, АллахӀ бен кхин Дела а вац, ولا نعبد إلا إياه, АллахӀ воцчунна вай Ӏибадат ца до. له النعمة, дерриге а диканаш, ниӀматаш Цо делла ду, Цо кхуллуш ду, Цо луш ду. وله الفضل, дерриге а комаьршо а Цуьнгара ю. وله الثناء الحسن, массо а кепара хесто хьакъ верг и ву. لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац, مخلصين له الدين, дерриге а дин вай цӀенна Цунна дуьхьа лелош ду, ولو كره الكافرون, Иза керста нахана мел ца деза хьан. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول ذلك في دبر كل صلاة. И зикр дарий вай цхьа деш хилла. Пайхамара хӀора фарз ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш хилла. كما رواه مسلم من حديث ابن الزبير. Имам Муслима шен жайни чохь далийна долу Ибн Зубайр дийцинчу хьадисехь билгал ма-дарра. Дика ду, хӀара дакъа деша долор ду вай, чекх а ца доккхуш. التسبيح بعد الصلاة المكتوبة. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа деш долу тасбихь. Яъни субханаллахӀ дуй, фарз ламаз динчул тӀаьхьа олуш долу. Иза мацуза ала деза, алхьамдулиллахӀ мацуза ала деза, Аллаху акбар мацуза ала деза, дуьйцур ду кхо. وأما التسبيح بعد الصلاة المكتوبة فقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم على صور. Ламаз динчул тӀаьхьа олуш долу зикр дуй, тасбихь дуй, иза вай пайхамарегара, алейхиссалату вассалам, масийтта кепара хьадеана ду, хӀинца иза масийтта кепа юьйцур ю цо. Яъни, вай пайхамара, алейхиссалату вассалам, ламаз динчул тӀаьхьа ша тасбихь деш, цхьа барам лелийна Ӏаш бац, тайп-тайпана барамаш лелийна цо. الأولى, хӀара хьалхара барам бу. التسبيح والتحميد والتكبير 33. И субханаллахӀи, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, 33-за олуш хилла цо. رواه الشيخان عن أبي هريرة. И 33-за олуш хилла аьлла долу хьадис ду иза, Бухарис, Муслима а шайшин жайни чохь далийна хьадис ду, Абу ХӀурайрас элира аьлла. ولفظه مرفوعا. Абу ХӀурайрас пайхамар элира аьлла дийцина ду. ألا أحدثكم إن أخذتم أدركتم من سبقكم. Ша цхьа хӀума дийций шуна, аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам. Нагахь санна аша хьаэцна леладахь, шайл хьалха дӀабаханарш буй дика Ӏамалш еш. Цара йина йолу дика Ӏамалшна тӀаьхьакхуьур ду шу, ولم يدرككم أحد بعدكم, шуьйл тӀаьхьавеанарг цхьаллиг цхьаъ шуна тӀаьхьа кхуьур вац, وكنتم خير من أنتم بين ظهرانيهم. Нагахь санна аша хьаэцна леладахь, хӀинца шайна юкъахь болчарех уггаре диканаш хир ду шу. إلا من عمل مثله. Аша ечу кепара и Ӏамал йина воцург вуй, цул гӀоле хир ду шу. Хьажал, تسبحون وتحمدون وتكبرون خلف كل صلاة 33. ХӀора фарз ламазал тӀаьхьа 33-за субханаллахӀ ала, алхьамдулиллахӀ ала, Аллаху акбар ала. ХӀинца кхузахь вайн билгалдаьлларг хӀун ду? Хьалхара барам, вай пайхамара, алейхиссалату вассалам, тасбихь дечу хенахь 33-за олуш хилла: субханаллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар. الثاني, шолгӀа некъ цо лелийна болу тасбихь ду: التسبيح والتحميد والتكبير 33. 33-за субханаллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар олуш хилла цо, فتلك 99. ТӀаккха мел нисло? 99 нисло-кх, яъни 33 раза субханаллахӀ аьлча, 33 раза алхьамдулиллахӀ аьлча, 33 раза Аллаху акбар аьлча, 99 нисло, оьрсийн маттахь вай аьлча. 99 ду. 99 иза олий, ويقول تمام المائة, 100 тӀе дуьзуьйтуш, хӀара зикр деш хилла цо. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رواه مسلم, и хьадис шен жайнахь Муслим далийна ду. عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина аьлла. ولفظه مرفوعا. Абу ХӀурайрас пайхамаре ду аьлла дийцина. Оху кепара ду. من سبح الله في دبر كل صلاة 33. Нагахь санна муьлххачо ша фарз ламаз динчул тӀаьхьа 33-за субханаллахӀ алахь, وحمد الله 33, 33-за алхьамдулиллахӀ алахь, وكبر الله 33, 33-за Аллаху акбар алахь, فتلك 99. Иза 99 нисло. وقال تمام المائة, нис и 100 дуьзуьйтуш, хӀара дешнаш цо тӀе олий: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 100 дуьзуьйтуш и дешнаш тӀе алахь, غفرت خطاياه. Дала цуьнан къиношна гечдийр долуш ду, وإن كانت مثل زبد البحر. Цуьнан къинош хӀордан чопанал дукха делахь а. Мегар дуй? الثالثة, хӀара кхоалгӀаниг ду, кхоалгӀа барам бийцина, кхидӀа болу барамаш юха тӀаьхьа йогӀучу дарсан бийца буьтур бу вай. التسبيح والتحميد 33. СубханаллахӀ 33-за олуш ду, алхьамдулиллахӀ 33-за олуш ду, والتكبير 34, ткъа Аллаху акбар 34-за олуш ду. 33 раза субханаллахӀ олу, 33 раза алхьамдулиллахӀ олу, 34 раза Аллаху акбар олу. رواه مسلم. Иза шен жайни чохь Муслим далийна ду хьуна. من حديث كعب بن عجرة, КаӀб бин Ӏужрас дийцинчу хьадисехь, ولفظه مرفوعا, и хьадис пайхамара, алейхиссалату вассалам, кху кепара дийцина. معقبات, معقبات, ламаз динчул тӀаьхьа олуш дешнаш ду, لا يخيب قائلهن أو فاعلهن. И дешнаш аьлларг дакъаза вер воцуш, дохко вер воцуш, цунна санна, цхьанне ял хир йоцуш. دبر كل صلاة مكتوبة, И ала дезаш долу дешнаш фарз ламаз динчул тӀаьхьа: 33 تسبيحة, 33-зза субхьаналлахӀ ду, و33 تحميدة, 33-зза алхьамдулиллахӀ алар ду, و34 تكبيرة, 34-зза Аллаху акбар алар ду. Мегар дуй? Дисина долу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчу тасбихьан барамаш бу уьш, вай тӀаьхьа йогӀуш йолчу дарсехь дерриге а дуьйцур ду. Дуьххьарлерниг субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар алар ду, 33-зза. ШолгӀаниг субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар алар ду, 33-зза. ТӀаккха и 99 нисло, оцунна тӀе ла илахӀа иллаллахӀу вахьдаху ла шарика лахӀу, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир олуш. КхоалгӀаниг субхьаналлахӀ 33-зза аьлла, алхьамдулиллахӀ 33-зза аьлла, Аллаху акбар 34-зза алар ду. Бисина болу барамаш юха дарсехь буьйцур бу вай. ВалхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ.